الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد. Хастам бо веза хир волчу АллахӀ Далла, хӀара Ӏалам кхаош, денбеш хир волу АллахӀ Дела ву и. Салот-салам, маршалла сийдолу Делан Элчанна хуьлийла, цуьнан дезалшна, асхьабашна, массо а муъмин бусалба нахана, царна тӀаьхьа беш хин болу, кхана догӀу долу къематде даллалц. Веза хир волчу АллахӀ Дала Ша доссийна долчу Къуръан чохь аяташ Дала дина вайна: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Сурат Рум чохь АллахӀ Дала доссийна аяташ ду вай Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу АллахӀ Дала адамаш шу кхоьллина тайп-тайпана хьалаш хецалуш, цкъа жима, гӀора доцуш, дегӀахь гӀора доцуш, дуьне довлу шу, заьӀап хуьлу шу, ницкъаш ца хуьлу шу дегӀахь, цул тӀаьхьа жималла, къоналла тӀедогӀу шуна, тӀаккха саг воккха хуьлу, тӀаккха гӀора дӀадолу дегӀера. Иштта тайп-тайпана хьалаш царний веза хир волчу АллахӀ Дала адамаш кхоьллина ду боху. АллахӀо шен луург кхуллуш дан, шен луучу кепара хьалаш, адамехь долу хьалаш, кхидолу хьалаш Дала хийцадеш ду, массо а хӀуманна, массо а хӀума хууш ши, массо а хӀуманна тӀехь гӀора ницкъ болуш ву и веза хир волу АллахӀ Дала. Дела, АллахӀан сунната, адам кхолларгахь, адам дуьне даларгахь, адам дуьне даьлчхьана дуьйна дӀа, шен Ӏожалла тӀекхаччалц, валар тӀедаллалц, и цуьнан хьалаш хийцадалар, жима хилар, воккха хилар, къанвалар, тишвалар, гӀора дӀадалар. И ша долу хьалаш Дала вай адамашкахьа, шен кхолларшкахь лелош, лелаш хьалаш ду уьш. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша доӀа деш хенахь, Деле доӀа деш, Деле кхойкхуш хилла-кх цо: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم. Я АллахӀ Дела, ас доьху хьоьга, хӀай веза хир волчу АллахӀ Дела, ас доьху хьоьга, я АллахӀ Дела, сайн дегӀе гӀора дӀадалар, къанвалар, малох Ӏалашвалар доьху ша хьох. Я АллахӀ Дела, эца вахаре чекхенге кхачар, цунах Ӏалашвалар доьху ша хьох бохуш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тайп-тайпана Деле доьхуш, доӀанаш деш хилла. ХӀунда аьлча стаг воккха хилча, дегӀера гӀора, ницкъ дӀабаьлча, къанвелча, цуьнан дегӀан хьал хийцало, охьатаьӀча хьалатаьӀа ца луш, хьалатаьӀча охьатаьӀа ца луш, лелар, вахар, Ӏибадат, ша дерриге эца могушаллица хоттаделла хуьлу цуьнан, тӀаккха и цуьнан вахар гачдолу, халчадолу цуьнан. Цундела бусалба дино вайга бохург хӀун ду? Бусалба дино вай кегий нахе деш долу кхайкхар, амар хӀун ду? Шайн баккхийчу нахана лерам бе, шайн баккхийчу нахана сий де, и баккхий нах вай юкъахь хилар беркат ду и. Дика Ӏамал еш, бусалба муъмин воккха стаг вай юкъахь хилар хастаме ду, беркате ду и, бусалба дино боккха лерам бина баккхийчу нахана. ТӀаккха вай Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь, цуьнан вахарехь, вай пайхамаран асхьабашан вахарехь, эца баккхийчу нахана царна беш хилла болу лерам дуккха вай агӀошкара йо, дуккха сурташкара до вай церан вахарехь. ТӀаккха воккха стаг адамашна юкъахь, къаьсттина кегий наха юкъахь, хьагуш къаьсташ хуьлу и, дуккха хало а левана, тӀаккха бусалба дин шен Ӏибадатца, ламаз-мархица дика, вон лайна, и га а гина, шен цхьа дуьненан маьӀна долуш, дуьненан вахар, цуьнан хьал девзаш хуьлу и, тӀаккха адамашна юкъахь дика нах, хӀунда дика нах бу аьлла Дала, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь билгалбаьхна бу уьш. Вай Аби Бакр бохуш, радияллаху Ӏанху, цхьа асхьаб ву, цхьана дийнахь цхьа къонах веара боху, цхьа боьрша стаг веара боху, Делан Элча волчу. Цо элира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, أي الناس خير؟ Адамашех уггар диканаш муьлш бу те? Адамашех уггар гӀолийнаш муьлш бу?» аьлча, Делан Элчано цунна жоп делира: «من طال عمره وحسن عمله». Адамашех уггар диканаш шайн вахар дуккха алссам хилла, шайн дӀеха вахар хилла болу нах бу уьш, шайн Ӏамал дика хилла болу нах а бу уьш, аьлла. Баккхий нах бу кхузахь лууш берш. Цул тӀаьхьа оцу стага юха хаттар дина цуьнга: «فأي الناس شر؟» Адамашех уггар вонаш муьлш бу тӀаккха? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен оьмар, шен вахар дуккха хилла, оцу вахаран чекхангахь Ӏамалш еш, Ӏибадат деш, вон Ӏамалшкахь и совваьлла валахь, къиношкахь и совваьлла валахь, и волуш волу стаг адамашех уггар вон адам ду аьлла, Делан Элчано билгалдаьккхина хилла. Ва Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадис чохь, къаьсттина кигарчу нахана амар деш, жимстаге амар деш, дуккха дийцарш, амарш тӀедихкина, ваджибаташ ду-кх вай, гӀиллакхе хилар бохуш, гӀиллакхе хилалахь бохуш, воккхачун лерам белахь бохуш, деана дуккха хьадисаш ду. «ليس أحد أفضل عند الله من مؤمن», Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадис чохь боху, цхьа а адам дац боху Делан гергахь сийлахь долуш, оцу адамашех и волуш волу бусулба стаг бен ма ислам дин чохь ша къежвелла хилла волу. Шен бусулба дин дукха хан дуьйна дахь, жима къонах волчу хан дуьйна дахь, шен ницкъ кхочу барамехь, «لتسبيحه وتكبيره وتهليله», «СубхьаналлахӀ» алар цунна дукха хилча, «Ла илахӀа иллаллахӀ» алар дукха хилча, «АллахӀу акбар» алар дукха хилча, шен вахар цо хьалдуьзна далахь, Дела хьахорца, и массо а адам шен юкъахь гӀолехь дика, Делан гергахь доккха даржа долуш волу, доккха декъа долу стаг ву аьлла Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. «خياركم», шу юкъахь гӀолехь берш, диканаш муьлш бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أطولكم أعمارا», шайн вахарехь дуккха шайн вахар долуш, «وأحسنهم أعمالا», шайн дуккха вахар хиларх тера и шайн вахар хӀокху дуьнен чохь долу дика Ӏамалшца хьалдуьзна болу нах бу аьлла. ТӀиби бохуш вай цхьа воккха Ӏелам стаг ву, хьадис Ӏилмангахь гӀараваьлла ву и волуш волу Ӏелам стаг, къаьсттина фикъхӀу Ӏилма, хьадис Ӏилмангахь цо яздина дуккха жайнаш ду, цуьнан къамелехь деана иштта цхьа хьехар ду: «إن الأوقات والساعات», бакъала дӀайоьдуш йолу ханаш, зама, хан вай вахар ду-кх и. И вахар муха хӀума ду аьлча, ахь цхьа лелош долу йохкар-эцаргахь хьан коьрта хилла долу даьхни муха хила? И коьрта даьхни санна ду боху хьан вахар, хьан дӀайоьдуш йолу хан. Цундела хьуна там болуш Дала лераме бусулба стаг, и хьайн вахарехь, и хьан лелош долу, хьайн и коьрте долу даьхни, хьайн хан эццахь ахь са яккхар. ХӀора хан мел йолу, зама дӀа мел йоьду, сага вахар чекхенга дӀадоьдуш ду. И цуьнан вахар цо нийса лела ца дахь, шен вахарехь цо са ца яккхахь, дика Ӏамал ялц, дуьненахь пайданехь, хӀокху дуьненахь цо пайда ца оьцуш, эхартахь пайда цо ца эцахь, и са яккхар гӀийла хир ду цунна, Делан гергахь и эшаме хир ву боху. Хьо декъала хила лууш валахь, хьо Делан гергахь толам боккха лууш валахь, хьайн вахарехь, хьайн Дала елла йолу хан хӀокху дуьнен чохь, цу тӀехь дика Ӏамалца са йоккхийла ахь боху, хьо эшаме хир вац, Делан гергахь даржа а совдер хьо декъала хир ву боху цо. Бусулба дино, хьайн лераме Делан лайш, баккхийчу нахана лерам баре кхойкху вай. Ислам дино вайна тӀедиллинарг хӀун ду? ГӀиллакх, яхь къаьсттина кегийчу нахана. Хьол и цхьа де, цхьа шо бен и воккха а вацахь, цунна лерам бе боху хьоьга, цунна сий де боху хьоьга АллахӀ Дала. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من إجلال الله», цу АллахӀан аша беш болу лерам бу шуна, шу баккхийчу нахана, къежбеллачу нахана, шайн корта къежбелла волчу стагана аша лерам бахь, аша цунна сий дахь, цу АллахӀан деш долу сий санна лоруш ду шуна, Делан гергахь деза хӀума ду и. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах болу сахьабаш вай шовкъе деш ду шен хьадис чохь. Анас, радияллаху Ӏанху, вай пайхамаран асхьаб ву, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо шен хьадис чохь, шен къамел чохь вайна цхьа дийцар даладо: «جاء شيخ», цхьа воккха стаг веанера боху Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу Делан Элчанца цхьа гӀуллакх дахьаш тӀевеанера боху. Цу Делан Элчан гонахь дукха адам долуш, тӀеван ца луш, некъ кара ца беш, цунна тӀе ца кхочуш висира боху и воккха стаг. Эцу наха цунна некъ ца буьтуш, и воккха стаг Делан Элчанна тӀекхача ца вуьтуш, эцу Делан Элчанна го а белла, хиттарш деш, жопаш луш, Делан Элчанна ладугӀуш, и воккха стаг тӀеван некъ боцуш висира. Цул тӀаьхьа и хабар Делан Элчанна тӀекхаьчча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, реза воцуш, шен уллув болчу нахана, асхьабашна хьехар дела: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا». Масийтта хьадис деана цунах, Делан Элчано бехк боккхуш. Шех вац, шен умматах вац, жимачун, жима къонахчун, жимачун къинхетам беш воцург. Шен умматах вац, воккха стагана лерам беш воцург. Шен умматах вац, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шех вац, шен тобанах вац, Делан Элчано аьлла шен хьадис чохь, жимачун къинхетам беш воцург, воккхачун хьакъ девзаш воцург аьлла, Делан Элчано бехк баьккхира боху. Цо хӀун хаам бо вайна? Воккха стаг хьархахь хила везаш, диканехь, вонехь цунна лерам бан безаш, цунна сий дан дезаш, цунна царний дагавала везаш, къаьсттина кегийрхой буй, царна догӀуш хӀума дара, цара лело дезаш долу гӀиллакхаш дара. Вай сахьабаша, пайхамаран асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна, цу баккхийчу нехан церан даржа шайн юкъахь девзаш хилла царна. Цу баккхийчу нахана бан безаш болу лерам хууш хилла уьш, и лерам цара Ӏалашбеш хилла. ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь бохуш, вай пайхамаран асхьаб ву, цу 10 асхьабашна юкъара Дала ша дийна а волуш, ялсаманица кхаъ баьккхина стаг а ву и, и ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь, цо цхьа дийцар даладо вай Ӏумарах лаьцна. Ӏумар, вайна ма-хаъара, бусалба нехан куьйгалхо хилла ву и, амирул муъминин, цунна гонахьа, шен замангахь, цо шен гонахь гулбина сахьабаш шен накъостий хилла, эцу 10 стаг юкъара и ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь хилла, дагаволуш хилла-кх. Шена, халкъана, адамашна, бусалба нахана цхьа халонаш, цхьа хала балхаш тӀедеача, цара царний динехь а, вахарехь а дагаволуш, хӀара ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь хилла. И ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь, цу Ӏумар асхьабин накъост хилла и, цо лелош дерг, цо еш йолу Ӏамал, цуьнан вахарх даиман тидаме хуьлуш, цуьнан Ӏамалшка масал хьаоьцуш хилла цо боху. ТӀаккха цхьана дийнахь цунна гина Ӏумар асхьаб, радияллаху Ӏанху, хан йоцучу хенахь буьйсанна боданехь ара а ваьлла, цхьана хӀусам чу воьдуш гина цунна. Цуьнга ала ца олуш, цунна тӀаьхьа вахана, и хӀусам, и муьлха хӀусам я аьлла, и билгалъяккхархьама, цунна тӀаьхьа лелаш хилла боху. И Ӏуьйранга ваьллачул тӀаьхьа боху цо: «فلما أصبحت ذهبت», ша Ӏуьйранга ваьллар боху, шен чӀогӀа лаам бара-кх, хӀун бахьана долуш вахана эцу хӀусаме, цунна тӀаьхьа кхиа лууш. Цхьа маьӀна хилла-кх цунна, эцу хӀусаме вахар бохуш, и ойланаш кегалуш, ша Ӏуьйранга ваьлча, ша сема ма ваьлла эцу хӀусаме дӀавахар боху цо. Эцу хӀусам чоьхьа ваьлча ша, «فإذا عجوز عمياء», шена цхьа йоккха стаг гира боху цо меттахь. Эцу меттано дӀалаьцна. БӀаьрза яра и йоккха стаг, меттах ялуш яцара и, бӀаьрса доцуш яра и, къанъелла, тишъелла, гӀора дӀа а даьлла, и йоккха стаг эцу меттахь хилла. «فقلت لها», ша элира боху эцу йоккха стаге: «ما بال هذا الرجل يأتيك؟» ХӀара боьрша стаг, хӀара къонах хьо волчу хӀун бахьана долуш хьан вогӀуш ву? ХӀун маьӀна дан? ХӀун лууш вогӀуш ву хӀара хьан хӀусаме аьлла, ша цуьнга хаттар дича, эцу йоккха стага элира боху: «إنه يتعاهدني مدة كذا وكذا». Дукха хан дуьйна дӀа хьаоьхуш ву и шен хӀусаме, дукха хан дуьйна дӀа хьа а вогӀий, «يأتيني بما يصلحني». Шена хӀокху хӀусамехь оьшуш дерг латта а до цо, шен хӀусам цӀанйо цо, кхузахь цӀано латтайо цо, шен хӀусам лелайо, ша лелайо, шена мила ву ца хаьа и. И боьрша стаг хьа а вогӀий, хӀумма а ца олуш, иштта шена Ӏуналла деш ву-кх и, иштта шена лерам беш ву, аьлла, эцу йоккха стага цо жоп делла хилла. И вай сахьабаш, ша хӀинца вай замангахь, цунна вай элча и волуш волу амирул муъминин, махка, масийтта махка ах дуьне даьккхина хилла цара, паччахь а волуш, президент эр ду-кх вай, куьйгалхо волуш, ша дӀа а воьдий, шен куьйгаца шена дика лохуш хилла цо, ялсаманен йоккхуш хилла цо. Цунна хууш хилла-кх, вай жима бу, кегий къонах, кегий нахана ду хӀара догӀуш, ша жима волуш, къонах волчу хенахь, ша воккха стагана бина болу лерам а шена цхьана Дала цхьа хан тӀейогӀур я, ша воккха а хир ву, ша къажлур ву, ша тишлур ву, шен дегӀан гӀора а дӀадер ду, Дала шена цхьа хьенех-минех къонах иштта тӀехӀоттор ву-кх шена лерам беш. Аса беш хилла болу лерам а суна хьабогӀур бу-кх, Дала диканца бекхам бийр бу-кх бохуш. Эцу ойланца цу баккхий нахана цара иштта лерам беш, сий деш, тӀалам беш, лелабеш хилла цо. Цундела бусалба дино чӀогӀа тидаме лерина ду и. коьртане лерина ду, кегийчу нехан юкъахьа шайн баккхийчу нахана аша лерина бар, иша хилар, беркат хилар, бусалба динехь цара доӀа дича, цара диканца хьехар дича, вон дерг ма де аьлча, цунах дика асар хилар, и воккха ву аьлла, цунна лерина барца, цунна тӀалам барца. ТӀаккха вай Делан Элчанера вахарехь, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дуккха хьалаш го, дуккха масалш го, вай Делан Элчано бина хилла болу лерам баккхийчу нахана. فكان عليه الصلاة والسلام هو المبادر. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша пайхамар варх аьлла, ша Дала доссош Къуръан, и Ӏилманча вара аьлла, шена тӀедогӀуш малайк дара аьлла, Жабраил малайк аьлла, эцу хӀуманна тӀехьа куралла а лаьцна, эцу тӀехьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀваьлла ца Ӏийна и. Кураллаш лела ца йина, нахана хьалхахь шийгахь долчу даржаца, шийгахь долчу Ӏилманца вазлуш ца хилла, кураллаш лелаеш ца хилла, баккхийчу нахана ша тӀевоьдуш хилла боху. Вайн цунна хьакъахь масал даладо, вайн пайхамар асхьабо, радияллаху Ӏанху, ولما دخل مكة, шаьш Макка шахьар яьккхинчул тӀаьхьа, эцу Макка шахьар цу чоьхьа даьлча шаьш. Шуна ма хаъара, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка шахьар герз ца тухуш, цӀий Ӏана ца деш, шийна, шийца йолу чӀир йолу нахана царна цӀий Ӏана ца деш, цаьрга Ӏазап ца хьегуьйтуш, иша набахтичу а ца бухкуш, маьрша яьккхина цара и Макка шахьар. И Макка шахьар яьккхинчул тӀаьхьа боху Абу Бакр Сиддикъо, эцу Макка шахьар чоьхьа даьлла шаьш, эцу вай хьажал дуьйхуш хилла долу и Байтул Хьарам, эцу чоьхьа шаьш, эцу маьждиг чу даьлча, أتاه أبو بكر, Абу Бакр веара боху, шен воккха къанвелла да валавеш, куьг лаьцна хьавалийна цо, بأبيه, Аби Къуфахьа бохуш цӀе йолуш вара боху и. Иза эцу хан чохь и Макка шахьар яккхаре хьалха, эцу чу бусалба дин деана, бусалба нах толам баккхале хьалха бусалба хилла а вац, ислам дин чу веана а вац и. Абу Къуфахьа бохуш воккха стаг хилла. И куьг лаьцна шен хӀусамчуьра хьавалавина, Делан Элчанна хьалха дӀахӀоттавира боху цо. Делан Элчанна гича и хьал, чӀогӀа хала хаьттинера цунна. Цо элира: «Я Абу Бакр, ва ша ван йиш йолуш ма вара цунна тӀе, хьан хӀунда валавина ахь и воккха стаг?» аьлла, цунна бехк баьккхира боху цо. «هلا تركت الشيخ», и воккха стаг шен хӀусамчохь хӀунда ца витина ахь? Ша ма вара цунна тӀе гӀур волуш бохуш, Делан Элчано эцу Абу Бакрана, цу Абу Къуфахьа бохучун, цун дена лерам беш. Бусалба дин чу веана а вац и эцу хан чохь. Керста ву и, ислам дин тӀелаьцна дац и, бусалба а вац и, амма и воккха хилар бахьана долуш, и эцу стагана лерам беш, Делан Элчано Абу Бакрана бехк баьккхира боху. Цул тӀаьхьа боху Абу Бакро, радияллаху Ӏанху, ша элира боху: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, хьо ма ван хьакъ воцуш и хьуна тӀе ван, хьо цунна тӀе ваха хьакъ воцуш ма вац, хьо пайхамар ма ву, хьо Дала ваийтина волу элча ма ву», аьлла, ша и элира боху. Цул тӀаьхьа боху Абу Бакро, шен да шен уллохь охьахаийра боху цо, шен хьалха охьахаавина, ثم مسح صدره, иштта накъа тӀе куьг хьаькхна, хьаьстина-кх цо и воккха стаг. Шуна ма хаъара, воккха стаг воккха хилча, вай олуш цхьа иза даккха, цхьа дош даккха, берийн хьекъале волу. Цунна гергара стаг, хийра стаг, кӀант, йоӀ, и шайн балхашкахь вахарехь, иштта цхьа жима хийра болу иш, тӀаккха и шен да, и нана елахь, и воккха стаг, цунна общение ма оьшу цунна. Цунна шеца къамел дан саг оьшу, дикане, воне хӀунда хьавогӀу, адамаш юкъе хӀунда воьду и, цхьа жима адамашех эвар вара-кх ша, ша вуьсур вацара-кх аьлла, иза оьшу цунна. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дегӀа тӀе, накъа тӀе куьг хьаькхна, хьаьстина-кх цо. Цо хӀун аьлла цуьнга? «أسلم», ислам ца дуьллу ахь, ислам дин чу вагӀахьара хьо. فأسلم, ислам дин чу веара и, тешал дира цо, Мухьаммад пайхамар Делан элча ву, Дала ваийтина пайхамар ву, АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, цу тӀехь цо тешал дира боху. Эцу хьадисо вайна хьагойтуш долу хьал хӀун ду, Делан элчо беш хилла лерам. Ша пайхамар вара аьлла, ша дарж долуш вара аьлла, эцу даржах дӀатаса а ваьлла, кураллаш еш ца хилла цо воккха стаг тӀехь, жима стаг тӀехь. Ва Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, يحسن استقبالهم. Воккха стаг хьавогӀуш гича, иза хьала а гӀоттий, цунна дуьхьал а воьдий, къобалвеш хилла цо. Зуда елахь, боьрша стаг велахь, бен а йоцуш. Вай Ӏаишата дуьйцу цхьа хьал, цо даиманна шен хьадисашкахь хьехадеш ду и, масийттаза тӀедеана хьал ду цунна и. Ша хӀусамехь йолчу хенахь, шайн хӀусаме цхьа йоккха стаг еанера боху. Йоккха стаг яри, къанъяьлла яри и, хала йола а луш, шен хӀусаме а еана, цхьа тамашийна хеттарш дан йолаелира и. Хьагича Делан элча хьалагӀаьттина, цунна дуьхьал вахана, шен тӀера аба вахьа а даьккхина, берт шен вахьа а хаийна, цунна чӀогӀа лерам бина, чӀогӀа тӀелаьцнера цо, шен нана санна, шен дейиша санна, чӀогӀа лерам бина тӀелаьцна. Эцу балхах цецъяьлла, эцу зудчо хаттарш динера боху, цаьрга деш долу къамел хезнера боху шена шен Ӏайшата. Эцу зудчо аьлла гуш ду: «كيف أنتم؟ كيف حالكم؟ Муха ду шу? Шу Ӏар-вахар муха ду? Тхол тӀехь муха хир ду шу хьал?» аьлла, хаттар деш, хьалаш хуьттуш боху йоккха стаг. Ӏайшата и зуда дӀаяханчул тӀаьхьа пайхамарна цхьа жима бехк боккхуш: «Ахьа ма чӀогӀа тӀелаьцна йоккха стаг. ХӀара мила юьрта те хьуна?» аьлла, Делан элчане хаттар дина хилла-кх цо. «Ма чӀогӀа къобалъеш тӀелаьцна, ма чӀогӀа лерам бина-кх ахьа хӀокху зудчунна», аьлла. Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьуна ца хаьа и мила ю? Иза дера ю сан дуьххьара хилла зудчун накъост ю-кх, Хадижатин накъост ю-кх», аьлла. Оццул шен дика хилла йолу хӀусамнана еллачул тӀаьхьа, цу хӀусамненан накъостий гергарнах царна лерам беш хилла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И елча цо зуда дукха хан дуьйна дӀа динчу еана, бусалба дин, ислам дин доладелчхьана дуьйна дӀа, ислам динчех ма ю и, цунна ислам хаза хилар, цунна ийман дика хилар, цундела бина ма бу ша цунна лерам аьлла, и Хадижатин накъост ма хилла аьлла, кхидолу хьадисашкахь Ӏайшата дуьйцу Делан элчано шен сагӀа доккхучу хенахь, буьйса сагӀа доккхуш, шен эмкалан урс хьаькхча, устагӀан урс хьаькхча, эца жижиг дакъа цунна кхачадора боху, цунна дӀахьажадора боху. Ва Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна ма-хаъара, цхьадолу хьадисашкахь бакъ бегаш бан йиш йолуш ду, бакъ забар ян йиш йолуш ду, цхьайолу ханашкахь забар еш хилла вай Делан Элчано. Иштта цхьа хьал ду кхузахь вай дуьйцуш, цу тӀехь вай дуьххьара хутба чекхдер ду. Вай Делан Элча волчу цхьа йоккха къена йоккха стаг еана, хала йола а луш, Делан Элчанна тӀе а еана: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча», – аьлла, цуьнга шен цхьа къамел дара хьоьга дан дезаш, хӀай Делан Элча, цхьа хаттар дара хьоьга дан дезаш, «УдӀуллахӀа», Деле доӀа дахьара-кх ахь, Деле дехахьара-кх ахь, ша ялсамани чу яхийтархьама. Деле доӀа дехьа, Делан Элчано бегаш беш, иштта цхьа жима вела а велла: «ХӀай, я уммал фулан, хӀай хьенехан нана, ялсамани чу баккхий нах гӀур ма бац», – аьлла цо. И хезча, кхетта яц и цо аьллачух, цо бина болу бакъ бегаш эр ду-кх хӀара, бакъ забар ю и, цунах кхетта яц и, «фаваллат табки», букъ берзина дӀаяха йолаелира йоьлхуш боху. И асхьабаша аьлла хьадис дуьйцучу хенахь. Ша ялсамани чу гӀур яц моьттуш. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, и дӀа, гена дӀайоьдучу хенахь: «Ахбируха», мохь тоьхна цунна тӀекхочуш болчу наха, эцу зудчуьнга хаам беша, «аннаха ла тадхулуха ва хӀия Ӏажуз». Эцу ялсамани чу гӀур яц и, иштта къанъелла а йолуш, тишъелла а йолуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Къуръан аят дала деза цо: «Инналлаха таӀала якъул: инна аншаънахунна иншаъа, фаджаӀалнахунна абкара, Ӏурубан атраба». ВакъиӀат бохуш долчу сурат чохь аят дакъа Дала доссийна. Эцу аят чохь Дала боху, ша кхуллур бу уьш керла, керла дегӀмаш кхуллур ду царна. Къонахий жима хир бу уьш боху, 33 шо долуш хир бу боху уьш. Хаза кхуллур бу уьш, йоӀ-стагаре бийр бу ша эцу къена зударшех, къанбелла зударшех бу, юха денбина, чу са дала а дина, Ӏурубан атраба, уьш дукха безаш хир бу боху. Царна майрош балахь, царна Дала дӀабелла болу эцу ялсамани чохь майрош балахь, и кхаъ боккхуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу йоккхачу стагана иштта хьекъал делла, иштта бегаш бина хилла цо. «Ва юзаккирухум», ва Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхийчу наха дог хьостуш, царна хьехар деш хилла цо, баккхийчу нахана лерам беш, царна дог хьостуш, Делан гергахь цаьрга дарш дуьйцуш, АллахӀ Дала шуна къинхетам бийр ма бу бохуш, АллахӀ Дала шуна шу даржа лакхара ма ду бохуш, иштта цхьа воккха стаг веана хилла-кх Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамар сахьабаша, шайхун кабир, хӀун воккха стаг вара и, шен вахаре чекхен кхаьчна вара и, шен Ӏансана тӀе а тоьхуш, халла вола а луш Делан Элча волчу веача, цо Делан Элчане хаттар дина хилла: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, ша Ӏуьйранга валар, суьйранга валар, жима волуш, къонах волчу хенахь, чӀогӀа Ӏесалла луш лелийна ша, къинош дукха дина ша, хӀунда дукха дина ша?» бохуш, и юьхь дуьххьара ца боху цо, иштта цхьа хьовза а деш, Делан Элчанна хьекъал луш, кхетам луш, шен вахарехь, шен Ӏасаллош йина юй хаам берш, Ӏуьйранга, суьйранга бен а йоцуш боху цо. Дийнахь, буса бохург дац. И кхетам цо, и хаттар дича Делан Элчане, Делан Элчано элира боху цо: «فهل يغفر لي؟» Цо хаттар дира: «Дала гечдийр дуй те шена? Дала къинхетам бийр буй те шена?» аьлла, цо и хаттар кхолладелча, цунна аьлча Делан Элчане и хаттар дича: «ألست تشهد أن لا إله إلا الله؟» Делан Элчано цунна хаттарна хаттар луш, жоп луш элира боху: «Хьо тешалла деш вац тӀаккха АллахӀ Дела цхьаъ ву аьлла? АллахӀ бен Дела вац аьлла?» «Ву ша тешалла деш», элира цо. «Хьо Делан Элча ву аьлла тешалла а до ша, и кхачам болуш ду-кх хьуна», аьлла. «قد غفر لك، قد غفر لك», хьуна Дала гечдина хьуна. Дала хьуна къинхетам бина бохуш, иза цунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта жоп делира боху. ТӀаккха сахьабаш боху, радияллаху Ӏанхум, и воккха стаг эцу шена хилла болу кхаана ваккхий вийча, букъ берзина дӀавоьдуш, «Аллаху акбар, Аллаху акбар» бохуш, цо и мохь бетташ хозар боху. Сийлахь ву-кх и АллахӀ Дела, воккха ву-кх и Дела бохуш, цунах шена чам хилла, цунах шена тама хилла ваккхий вийча, АллахӀ хеставеш, «Аллаху акбар» бохуш, и мохь бетташ дӀавоьдуш хезар боху. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала вовшийн сий дар, баккхийчу нахана лерам бан лойла вайна, Дала тавфикъ лойла вайна дика Ӏамалш яргахь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Хастам бу АллахӀ Далла, салот-салам сийдолу Делан Элчанна хуьлийла, цуьнан асхьабашна, цуьнан накъосташна, массо а муъмин стагана, кхана догӀург долчу къематде даллалца. Ас уггар хьалха сайн Ӏаса хилла долчу дегӀе весет до, цул тӀаьхьа шуьга а весет до, цу веза хилла волчу АллахӀ Делах шу кхерарца, шу Делах кхерахь, шу АллахӀан муьтӀахь хилахь, шайн ницкъ кхочу барамехь шу нислур ду, цхьа а шеко йоцуш дуьненан вахарехь, эхарт вахарехь декъала хир ду шу. Ислам динна, бусалба динна, вайна ма-хаъара, баккхийчу нахана лерам баргахь дуккха амарш дина. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ахь цаьрца лелош долу гӀиллакхехь хьан дикачу терзан тӀедиллур ду боху, хьо даржехь соввер ву Дала, хьо воккха хилча, хьо къанвелча, хьо тишвелча, хьан дегӀе гӀора ницкъ дӀабелча, хьуна цхьа хьенех, минех, хьайн кӀантах валахь, йоӀах ялахь, хийра стаг валахь, хьуна тӀехӀоттор ву цхьа а шеко йоцуш, ахь дина хилла долу дика, цуьнан бекхам хӀокху дуьненан вахарехь хир бу хьуна, хьаоьцур бу ахь, цуьнан чам боккхур бу ахь, кхана догӀу долчу къематдийнан вахарехь цуьнан чам боккхур бу хьуна, хьуна тӀекхочур ду боху. Вай ислам дино, бусалба пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехар деш хилла, къаьсттина баккхийчу нахана шайн вахаре, чекхенга кхечна хилла ма баккхий нах бу уьш, шайн хьалаш, шайн могушаллица, шайн вахарехь гӀийла болуш, царна амар деш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Варийла шуна, хӀай баккхий нах, шу шайн вахарехь дуккха гина, дуккха хӀума гина шуна, Дала шуна дуккха хӀуманаш хьагайтина ду, аяташ гина ду шуна, шуна узурло яц шуна, Делан гергахь бехказло дац шуна, шуна хан ца елла, ойла я, Ӏибадат да», бохуш, вай Делан Элчанан хьадисашкахь, Делан Элчано хьехарш деш вайна дуккха хьадисаш карадо. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вахар герга деача, шен сахьабашка 40 шо дуьзначул тӀаьхьа вай дукха болу асхьабаш АллахӀан Ӏибадат даргахь, цо валаран кечам бан шайн юкъ юхкуш хилла цара, эцу хӀуманна тӀехь чӀагӀлуш хилла бохуш. ХӀетте стаг воккха хилча, вай даккхий хилча, вай къандаьлча, ши хӀума ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, адамехь дуьсуш, и суттаралла, эцу хӀуманна шовкъ юьсу боху шина хӀумангахь. Иза даьхнаш дезарий, и даьхнаш лахарий, и цхьалгӀаниг ду вай, шолгӀаниг, дуккха Дала кхин лур дац те шен вахар. АллахӀ Дала кхин масийтта шо тӀетухур дац шен бохуш, сатуьйсур эцу хӀуманна адамехь дуьсуш ду боху. Цхьа дийцарца вай дезор ду вай хӀара хутбат, вай Дала, вай да Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала и кхоьллинчул тӀаьхьа, цунна тӀаьхье, тӀаьххьара адам тӀекхаччалц Дала адамаш синош а кхоьллина, эцу синошана, эцу адамашна, Адамана, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагайтина уьш. «ألست بربكم», со вац тӀе шу Дела аьлла цаьрга амар дина Дала, хаттар дина, цара жоп деллар, вукху хьо воцург тхуна кхин Дела вац, АллахӀ вац аьлла, вай синош, вай дегӀмаш чу кхулле хьалха дуьйна дӀа, хӀорачо тешалла дина меттиг ю и, макъам ю и, Адаман, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хӀора шен тӀаьхье шех кхуллург йолу къематде даллалца адамаш хьагайтина боху. ТӀаккха Адамна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хӀора адам хьетӀехьа, и муххал вехар во шо хьагуш хилла боху. Цунна цхьа пайхамар гина, Дауд, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вахарехь 60 шо бен доцуш, хьетӀехь хьагуш хилла цунна. Эцу адамашна юкъахь къасталуш цунна гича, цо Деле дехар дина-кх: «Я АллахӀ Дела, хӀокхунна 60 шо бен ца делла ахь, шийгара цунна кхин 40 шо тӀетохахьара, 100 шо хир долуш цунна», аьлла. Иза къамел хилла цунна, цул тӀаьхьа и синош Дала цунна къайладаьхна, хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьнен букъа тӀе вахьавоссинчул тӀаьхьа, шен вахар чекхдаьллачул тӀаьхьа, 1000 шарахь вехна боху и, пайхамара, вай тафсирашкахь хьехадо и. И са уьйш долу малик цунна тӀедеача, цунна хаам беш, хьо Делан герга ваха везаш ву, хьо валар тӀедеана аьлла, са уьйш малик тӀедеача, шен и тӀедеана долу хан цхьа жима хьалхе деана хилла-кх. 40 шо хьалхе деана хилла. И тӀедеача, ша хӀинца 1000 шарахь ваха везаш ву, хьо цхьа жима хьалхе деана аьлла, дӀадало Делан герга аьлла, цо и шен уллу дӀадоккхуш хилла. Цо цунна дагадаийтина, хьуна дагадогӀий, и синош кхоьлла а кхоьллина, АллахӀ Дала хьо хьан хьалха дӀа а хӀоттийна, эцу хьенех, минех пайхамаран хьайгара 40 шо делларг ахь цунна. И диц ма дина ахь аьлла, цо хаттий, хӀан-хӀа, ца делла ша. Цу тӀе дӀа ца волуш, Адам, Ӏалайхиссалам. Ша кхин ваха веза бохуш. Оццул шарахь вехна волуш ше кхин ваха веза. И 40 шо шен хьакъ ду и, шен Дала шена делла да и бохуш, цу тӀе цух юхара ца ваьлла и. Ӏанийда, цу тӀехь чӀагӀваьлла висна, тӀаккха Делан герга малик даха а дахана, цо Деле аьлла, иштта хьал ду, вала лууш вац и Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин 40 шарахь ваха веза ша бохуш, цу тӀе дӀаволуш вац аьлла. Дала витина хилла и. И ши 40 шо Дала эцу Дауд пайхамарна а делла, хӀокхунна шарах эшам а ца деш, Дала и цунна дисина долу вахал эцу 40 шарчохь вехна хилла боху. Оцо хӀун хаам бо вайна, хӀо Адама шен мел воккха хилча кхин ваха лаьа, кхин чам баккха лаьа, кхин дуккха хӀума гов лаьа цунна, масала. Могуш вацахь, гӀийла валахьа, хӀокху дуьнен чам дӀабаьлла, цхьа жима вехар вацар те, цхьа жима дезалхо гур вацар те, дезале дезалхо гур вацар те бохуш, цхьа жима хьал талуш гур дацар те дуьнен вахар, махкахь толам хир бацар, дуккха ойланаш хуьлу-кх цунна. Цхьа жима кхин ваха лууш хуьлу-кх. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вай вахар алсам хуьлуьйтийла дика Ӏамалшкахь. Цу веза хилла волчу АллахӀ Дала вай олу-кх иштта: Дала дукха ваха войла хьо, олу-кх вай, цхьаболчара деш доӀа ду-кх вай иштта. Ткъа Ӏелам наха иштта ма ала боху. Цунна царний цхьа кхин хӀума хотта боху. Дала ирсе дукха ваха войла хьо ала деза боху. И ирсе вахар доккха хӀума ма ду. Стаг воккха хилчу хенахь, цхьаболу баккхий нах, Дала могушалла Ӏалашйойла вай, Дала вай латтабойла баккхий нах, доккха беркат ду и, доккха ниӀмат, алам бу вай, стаг воккха хилча, могушалла дӀаяьлча, шен дегӀ лело луш ца хилча, валаре сатуьйсу цо. И валар тӀедогӀур дац те бохуш, Деле доӀанаш до цо. Цундела стаге жима къонах валахь и, цо цхьа дика дича, цунна гӀиллакхана, цунна доӀа деш олу-кх, дукха ваха войла хьо олу-кх, Ӏелам наха ма ала боху дукха ваха. Дала ирсе дукха ваха войла хьо, и ирс бохуш долу хӀума цунах дӀахӀотта боху хьо. ХӀунда аьлча ахь дукха ваха войла аьлча, цунна сардам хила меца. И воккха а хилла, дукха вехача, йоцу могушаллица цхьаьна хӀокху дуьненца бала хьоьгур бу цунна. Цундела хьайн деш хилла долу доӀа, Дала ирсе дукха ваха войла хьо аьлла, хьайн вахарехь, чекхенгехь, дуьнен вахарехь вон ма гойла хьо аьлла, и тӀечӀагӀдан деза боху. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقيموا الصلاة.